Assalamualaikum. Sebelum kita memulai menggulung dinamo mesin cuci, kita akan membongkarnya terlebih dahulu. Bisa dipraktekkan pada mesin pengering maupun pencuci. Untuk baut yang model seperti ini, seperti paku ripet, maka cara membukanya seperti ini. Ini biarkan saja rusak, nanti diganti dengan baut biasa. Kalau saya menggunakan paku cor yang ujungnya sudah ditumpulkan, jadi nggak tajam lagi. Kebanyakan dinamo mesin cuci sekarang ini itu kebanyakan lilitannya dari alumini. Dan kalau mau digulung ulang dengan kawat tembaga, maka ukuran kawatnya harus dikurangi karena kawat aluminium dengan kawat tembaga itu berbeda. Contoh, ukuran kawat alumininya itu ukuran 0,5 mm, maka kalau mau diganti tembaga, jadikan ke ukuran 0,45 mm. Jadi dikurangin sedikit ukurannya. Pola lilitan mesin cuci nggak sama dengan pompa air, karena kalau mesin cuci itu putaran rendah sekitar 1400 rpm, kalau pompa air 2800 rpm. Kalau putaran rendah maka pola lilitannya memakai 4 pull. Dan kebanyakan mesin pengering dan pencuci itu sama pola lilitannya. Khusus dinamo pencuci itu yang dibutuhkan putaran bolak-balik, jadi nanti jumlah lilitan dari sekunder dan primer itu sama karena bisa diputar bolak-balik. Sebelum memulai menggulung, silakan dihitung dahulu jumlah lilitannya. Silakan lihat video saya yang lain, ada tutorial menghitung jumlah lilitan dan mengukur ketebalan kawat. Jangan lupa dikurangi ukuran kawatnya. Kalau di bengkel, kami sudah jarang menghitung dan mengukur jumlah lilitannya lagi, karena kami tinggal mengambil persamaan data lilitannya. Yang kami butuhkan cuma mengukur ketebalan dan panjang rotor, dan kemudian kami buka kitab bengkel dinamo kami. Bila sudah diketahui besar rotor dan panjang rotor, maka kita langsung cari persamaannya. Sudah ketemu datanya. Untuk lilitan primernya menggunakan kawat ukuran 0,35 mm dengan jumlah lilitan mal pertama 125 dan mal kedua 240 lilitan. Untuk lilitan sekunder memakai kawat ukuran 0,3 mm dengan jumlah lilitan mal pertama 130, mal kedua 260 lilitan. Hitung punyanya masing-masing ya, jangan mencontoh yang ini karena ini berbeda-beda gulungan mesin cucinya.
Ini untuk data mesin pengering. Kalau untuk data mesin pencuci, kita ukur lagi. Oh iya, silakan lihat video saya yang lain. Ada tutorial membongkar gulungan. Ini dinamo pencuci. Karena lilitannya dari alumini, maka saya juga cari persamaannya dengan kawat tembaga. Biasanya rotornya lebih besar daripada mesin pengering, karena pencuci itu butuh tenaga yang lebih besar. Sudah ketemu ukuran rotornya, sekarang kita cari persamaannya. Sudah ketemu persamaannya menggunakan kawat 0,4 mm dengan jumlah mal pertama 100 lilitan dan jumlah mal kedua 180 lilitan. Dan untuk primer dan sekunder sama-sama isinya. Untuk memulai menggulung, silakan tonton video saya selanjutnya. Silakan klik tombol subscribe dan berikan komentar pada video kami. Terima kasih, semoga bermanfaat.